No hei bensiinipead, see mida te nüüd nägema hakkate, oleks pidanud teieni jõudma juba enne Wörthersee 2025 trippi. Ja ülejäänud pool siis peale seda. Aga miks? No sellepärast, et projektiauto ehitamine tuleb välja ei olegi nii lihtne nagu YouTube'is näidatakse. Noh, et jupid on kohe olemas ja kõik läheb külge ja ongi kohe kõik sobib ja kõik timm. Aga jutt on siis sellest, et ma väga tahtsin sõita Eestist Austriasse oma vana Audi 200-ga. Ja selle eel oli mul soov teha see auto natukene töökindlamaks ja pisut ilusamaks välimuselt. Nagu näha, siis kenamaks ei ole see auto läinud ja miks see 20-klapiline Audi 200 siin praegu sellises seisus on, selleni jõuame järgmistes episoodides. Aga enne vaatame üle Wörthersee eelsed seiklused. Under skies bursting with neon hues, engine growls as the night pursues. Lights streak by in a glowing cascade, lost in the hum of a highway parade. No tere petroleedid, tartlane on jõudnud Tallinnasse ja tulin siia oma suksuga kohale, et tuua siia väljed ja ma olen jõudnud sellisesse kohta nagu SP Studio. Lähme siis vaatame, mis nende velgedega mul saab teha. Ma pakun, et need on päris sõudsas seisukorras ja võib-olla tuleb meeletul hulgal eurosid siia kulutada, aga no kohe vaatame. Tere! Tõi teil ühed väljed. Astuge edasi. 5-7 aastat palju juba olnud. Jah, mina olen 7 vist olnud juba siin. Ma alustasin tegelikult automaarina selles mõttes, aga ma tahtsin teha midagi nagu ägedat. Ja nüüd ma arvan, et ma olen suht selline väljekuninganna nagu. Näed, siuksesse kohta olen siis jõudnud mina. Minu jaoks selline esmakordne kogemus üleüldse mingid velgi kuskil taastada või üldse tellida seda taastamist ja väljad on BBS RS-id, mis on pigem haruldased kui tavalised ja igal ettevõttel võib-olla ei ole nendega kogemusi ja Tere, ma olen tiimi liige SP Studio. Me alustasime selle ettevõtte kunagi SP Silver Penuga. Silverit enam ei ole ja see oli nagu paljuski hästi nagu selline elustiili nagu osa ja nagu see tähtsus ei olnud sellel, mida me niivõrd teeme ja ma otsustasin velgi teha, vaid nendel väärtustel, kuidas me seda teeme. Aga nüüd siis meil on jäänud alles siis Carol on maaler, Siim, Oliver, Silveri vend ja mina ja Margus üks kutt, kes teeb meil matistusi asja. Et me teeme aastast ja me circa taastame 900 velge. Peamised kliendid on autoesindused nagu läbi kindlustuste, näiteks nagu Auto 100 Premium, see on siis Porsche, United Motors, Inchcape. See on nagu, mis on nagu niimoodi, et on 3-5 päeva ja on valmis üldjuhul ja on nagu kõik võtted ja värvid ja kõik on nagu teada. Ja siis on sellised kliendid nagu sina, kus on näiteks niimoodi, et meil läbi aegade on olnud nagu väga palju nagu väga huvitavaid neid, et näiteks inimene ostab omale mingid väljad ja ta tahab sinna mingit triipu või midagi. Okay. Ja siis sa mõtled lihtsalt inimesena, et ai, ma tahan, mis see ära ei ole, värvid mulle triip sinna taha. Aga mis tähendab nagu 50 tundi teipimist, nagu, et saada see triip ja siis uuesti lahti ja on nagu niivõrd palju vigu. Või siis kui tahad kahevärvilist, et mida see tähendab nagu teipimine ära, pealispinna asjade, saaksid aru, kui palju rohkem läheb tööd nende taastamiseks, kui siis näiteks, ma ei tea, mingi tavalist Bemmi või mingid Porsche väljad, mis on nagu liinitöös. Et sa võid veel ringi käia ja küsida, et meil on nii, et me oleme ise kõik asjad teinud. Me ise ehitasime värvikambri. Spetsialistid andsid nõu, kuidas on läbi aegade üritanud timmida, kuidas see ära tõmbamine on. Muidu värvikambrid maksavad imeraha, aga näiteks
unelmaauto, mis teeb Lexuseid. Lexusel on see Ghost Chrome velg on ju. Ja noh, ütleme niimoodi, et maalrid ei salli seda tööd on ju, see on spets tehnoloogia, nad saadavad kõik siia on ju. Ja nendel on seal mingi, vähemalt mingi 500 000 värvikamber, mingi tehnoloogia. Et mida ma öelda tahan, et nagu lõpuks loeb nagu need teadmised on ju, ja see, et kui sa oled nagu fokusseerinud mitte nagu tervele autole, vaid ainult velgedele on ju, et siis läbi aja sul tekib kogemus ja mingid asjad ongi nagu tunnetuslikud, nagu see Ghost Chrome, sa värvid mustaks ja sinna peale tõbedat ja siis tähendab selline kroomine. No sellega on see, et sõnad tulid praegu suust välja, aga mis sa täpselt ütlesid, täpselt aru ei saanud. Et seda värvi nüüd teha on ja siis ongi nii, et sa värvid nagu ennem nagu mustaks, sa võtki 2 korda värvima, siis hõbedaseks ja kui see toon paika ei lähe, on ja siis sa pead kogu protsessi uuesti tegema on ju. Et väga keerulised tööd teeme nagu kasutame neid originaalvärve. Siin on meil sirgestus, kõik väljad, mis tulevad meil töösse, me kontrollime üle, et ei oleks viskumist ja muidu on niimoodi, et sa teed välja korda on ja siis hakkad sirgestama, et ennem on mõtet nagu sirgesta. Eriti kui väljad lähevad lõikusesse või kuhugi on, et siis ta lõikab liiga palju maha. Ja taga on meil mustatööruum, kus on siis poleerimine ja metallitööd on ja. Aastaid siin on, et ruumid nagu väikseks ei ole juba jäänud või? Meil oli vahepeal 7 töötajat, nüüd meil on 4 töötajat, et rohkem efektiivsemalt töötada. Ei ole nagu väikseks jäänud, aga mingi aeg võib-olla siin tuleb välja kolida, eks ma pean mõtlema, kuhu me lähme. Et üleval meil on siis läbi aegade olnud, nagu me oleme hullult tähelepanu pannud sellele õhkkonnale ja esimese asja, mis me tegime, tegime klaasis sauna. Siin on meil duširuum ja kolmapäeviti meil on saunaõhtut ja siit oli hea nagu välja vaadata. Mõnus. Ja siis me vahetasime kogemusi, erinevad inimesed käisid rääkimas ja erinevaid asju ja siin on meil siis iga nädal on koosolekute ruum. Koosolekud ja üleüldse nagu inimesed on ju, kui nad käivad ka vabal ajal, et kui tahavad sauna teha või sõpradega hängida, et siis et oleks nagu selline kodune tunne. Okay. Aga läheks nüüd vaataks siis, mis nende minu velgedega on, kas need on täitsa mul ajaga juba ära katki sõidetud või? Ma jätan Oliverile, Oliver vaatab täpselt, räägib sulle, mis ta leidis pilti pannes ja võib tutvustada, mis tal on vaja teha, et Oliver, nüüd saad selgitada täpselt nende velgide olukorda. Nii, tere Oliver. Oliver ja mina vaatasin juba üle, siin ühel veljel on mõra, mis on niisugune, et on juba keevitatud, aga juba on uuesti läinud mõraks nagu, et kontrollisin lihtsalt, panin velje balansseerimispinki, et vaadata, kui kõver ta nagu on siit. Nii, ja on eluloodist. Sirge oli. Hämmastav. Me võime minna uuesti tegelikult, siis on juba... Võime mõne teise võtta. Kui juba, siis juba on ju. Et siin samas kõrval on sirgestuspink, näiteks millega saab sirgestada. Ma vaatasin, et kas ta on sirge või mitte. Aga ta on sul sirge, lihtsalt küsimus on selles, et kuna ta on jälle läinud vanast mõõrast uuesti keevitus nagu lahti. Et kas siis saab midagi teha, et uus pärel võib-olla? Võib-olla mõistlikum uus pärel tellida lihtsalt. Inglise keeles on selline väljend nagu sandwich mount, et ehk siis on siinpool on rant, keskel on keskosa ja taga on siis pärreliks kutsume meie. No tagarant võib ka, võib-olla öeldakse tagarant ka mõnikord, mõni inimene. Et see ongi siis sandwich mount ja mis mount veel on? Netis, neid samu velgi tehakse netis ka niimoodi, et pannakse face mount ja siis põhimõtteliselt selle velje ET muutub kuskil nii palju. Keeratakse midagi ringi siis põhimõtteliselt. Face mount ehk siis ongi, et pannakse pärrel ja rant omavahel kokku ja siis pannakse see keskosa siia peale. Et siis ET läheb üks 10 suuremaks. Et ühe velje puhul saab öelda, et tegelikult midagi väga hullu ei ole? Ei, nende velgede puhul tegelikult ei ole üldse midagi hullu. Ma isegi veel, mulle meeldib see, et need on toodetud, siin on kleeps veel palles, mis on väga, mina pole vist elus kordagi seda kleepsu näinud. Et siin on näha, tootmisaasta on 91 peaks olema. Tihti nad löövad just selle sisse, valtsi sisse lüüakse tootmisaasta, et need on ikkagi nagu üle 30 aasta vanad veljad. No aga auto on aastast 89, nii et selles mõttes väga ajastatud velg. Ja kleeps on ikka veel peale, et see on next level.
või 8,5 8,5 tonni, üsna kerged on arvestades oma... Jaa, kapslid on jaa ka huvitava lahendusega, niisugustel velgedel on. Ma ise olen arvanud, et see tuleb suure tõenäosusega sellest motorspordist ja siis selle kapsliga on siis võimalik näiteks turbofänsid sellele väljale külge panna. Et siit käib ta niimoodi laiali, eks siin ongi veel niimoodi, et mulle tundub, mina kui varem näinud neid olen, siin peaks olema BBS-i logo. Jaa, kindlasti, need on mingisugused siin on mingi keegi kuskil midagi teinud. Need peaks peale kleebitud olema minu arust ainult mul. Mina juba mõtlesin, et praegu tahan nagu täitsa laiali tõmmata, aga saab tellida niisuguseid embleeme uusi. Ja, et on nagu õrna niisuguse laki kihi sees. Nüüd lähevad ajapikku, lähevad need junnid siit rabedaks ja need murduvad ära ja otsivad uusi inimesed. Ja nüüdseks juba, sa oled ise näinud, nende jooksuhinnad on juba täiesti... Mina ütlen vene keeles juba. No, need on jah, ärme seda ütle, palju on, muidu äkki keegi tahab neid ära võtta. Ei ole seda, kunagi enam ei toimi. Paar korda on proovitud neid auto alt ära osta, aga kuna ma ise tean, mis nad nagu võivad väärt olla, siis ma küsisin sellest veel suurema summa, isegi kui nad olid sellises seisus, nagu nad on. Ma pean nüüd välja mõtlema, mis värvi või mida nendega teha saab, ma ei oska. Meil on, mina juba natukese käisin auto juures sul vaatamas, sul on ilus punane auto siin nukse taga. Ja praegu need neegri väljad siin küll all, aga... Oi, väga tuuline ilm. Et mina käisin juba, meil on tehtud värvikaardid, eks ole. Kuidas see värv võiks nagu tunduda auto kõrval. Olgu, siin on praegu neegri velg all, see selleks. Väga raske otsustada, ma ei tea, ma ei taha nagu mööda panna. Ei. Punasega muidugi on kuldsega minu arust kunagi ei ole võimalik mööda panna. Liiga ele, liiga lahja ja liiga tume, liiga... Jah, täpselt nii ongi, et liiga ele on lihtsalt, et siis võiks juba õbedane. Jaa, sellega ma olen nõus. Et õbedane on ka väga ilus. Äärtega on küll see, et kuna ma ise kunagi, need olid täitsa see tehas siuke freesränk nagu oli. Ja siis ta oli laki all, aga mina siis võtsin laki eemalt, katsin kõik kinni nii hästi kui oskasin, eemaldasin laki ja see tegelikult tegi mõnes mõttes paha, isegi eriti nendele poltidele, sest ega need said ju ka kõik kokku ja siis läks sealt ka kõik maha. Tuligi maha jah, poltide pealt, okei. Ja nüüd on siis need poldid sellised rokased, et... Hetkeseisuga vaadates on kahed on okeid, on ju. Kahed on hapud. Võib-olla on siin see, et... Aga kas poldid on siis ka selles mõttes, et ütleme, et kui siin on kuldne, siia alla jääb nüüd siis ka poleeritud meil, on ju? Jaa, et see vilg võetakse laiali oma vahel. Et sellest ka nagu veidi sõltub mõnes mõttes, mis see värv siis teha või mis voltidega teha, eks? Kas, ma ei tea, seal on ka ju erinevaid finisheid nii-öelda, et kas on või nii-öelda viimistlusi siis, et kas on kuldne, must? Jaa, on küll, et eriti veel ongi, kui on punane auto, siis ega tegelikult kuldne sobib alati väga hästi kokku. Et kui on poleeritud rant, kuldne keskosa, kapsel ka poleeritakse ära, sest see on alumiinium, seda saab poleerida. Aga see nüüd ei jää siis nagu läikiv või jääb? See jääb samamoodi, see jääb täpselt sama läikiv nagu rant jääb. Et ta on alumiinium, seda saab täpselt samamoodi poleerida nagu ranti. Siis ma juba kujutan ette, et see transformatsioon tuleb sellel nagu ikka päris suur, sest praegu ta on nagu ära tuhkunud. Ta on ikka kole jah, et siit on näha, et siin on mingi lapp ka veel kunagi peal on, oksudeerub ja mullitab ja on igatepidi päris kole. Aga selle saab kindlalt ilusaks, et siin ei ole mitte midagi ma arvan lihtsalt seda, et kui nüüd kuldsete poltide peale mõelda, siis peaks see keskosa olema ka nagu kärpsum kuldne, mitte nagu heledam kuldne. Sest muidu me just vaatasime su autot, sul on lihtsalt see, et kui teha sinna mingi siuke pehme kuldne, siis ja poldid ja rant oleks kõik nagu selles mõttes hõbedased, siis ta võib-olla ei karjuks nii väga näkku. Aga et kui sa ikkagi tahaks kuldseid polte, siis peaks olema see keskosa, ma arvan, ka ikkagi nagu kärtsum kuldne selles mõttes, et siis ta läheks nagu kokku oma vahel. Et aga võib-olla tõesti mõelda nii, et siis ikkagi jätta hõbedaseks ja siis võib-olla panna mustad poldid, et siis ta annab jälle sellele natuke juurde nii-öelda, et ei ole kõik üks. Ja sellisel juhul saab neid polte veel äkki kuidagi taastada. Ma mõtlen nagu, et äkki saab neid kuidagi taastada, võib-olla värvida mustaks. No eks siin ole kindlasti see ka, et taastamise kulu versus siis nagu uute kulu. Taastamise peale läheb. Poole vähem võib-olla võiks minna, kui isegi sedagi, võib-olla kolmandik on ju sellest. Kuldne vaata, selles mõttes. Okei, pealega müüsid ära juba. Need on selles mõttes tellitud eraldi ühele kliendile, aga need on ka selles mõttes, et kui nüüd siia nüüd
mõelda, et see oleks kuldne, siis see keskosa võiks olla ka pigem sihuke võib-olla nagu natuke tume. Ei, ma pigem arvan, et sihuke mitte võib-olla need, mis sa näitasid, võib-olla isegi natuke kuldsem. Okay, we need to discuss price. Natuke sa pead mõtlema jah, et Poldid oli vist mingi, ma ei tea, palju neid läheb nende noh, suurtele. seal on see vahe, need olid erinevad Boltid, et siin BBS-il on mingi enda Bolt ja see on Asanti firma Bolt. Võib-olla natuke mingi see, ma arvan, see 200 eurot. Circa vist on jah, nende Bolti jooks tuleb. Kõik jooks. Ja et ostke endale hea 3-osalised velged ja siis umbes ajaraam, mis nüüd võiks olla selliste velgede nii-öelda täis siis nüüd nii nagu täislaks spa protsess. Jah, et siis arvestades, et ma veel ei tea, mida ma tahan. Selline töö on jah, umbes circa 6 aega umbes, et noh, alati ongi see, et teoorias paberi peal on üks elu on ja päris elu on midagi muud on ju. Aga okei, siis mina vaatan siit veel ringi natukene ja mõtlen siis juba, mida ma tahan. Ja ma arvan, et ma mõtlen täna siin välja juba selle, sest et mitte nagu väga kiirustades, mul mingisugused mõtted ikka on, lihtsalt ongi nagu see, et ma ei ole sellist asja kunagi varem tellinud ja ma ei tea täpselt, kuidas teha ja eksida vaata ka. Ja ei eksida, 9 korda mõõdad, 1 korra lõikad. Kuule, aga tänud ja tänud. Siis näeme ilmselt siis, kui nad juba valmis on. City whispers melt into the breeze. Windows down, hearts racing with ease. Tires whisper secrets to the ground. In the pulse of the night. No nii, nüüd olen ma siis jõudnud hoopis huvitavasse kohta, nagu klassikud räägivad ja selleks on siis raketibaas, kus lõpuks ka see ridaviis vanur saab endale ajukirurgiat natukene, ehk siis läheb siin Maxeku reissaju paigaldamiseks. Miks? Sellepärast, et siin on jagaja, siin on palju mingit vaakumimöllu, siin on väga palju nii-öelda analoogasju ja need võivad katki minna mine tea kuna. Mul on korra elus läinud jagaja täiesti suvalisel hetkel ja arvestades meie reisi, mis siis Austriasse plaanis on, siis tegelikult nagu see asi ei tahaks, et juhtuks. Ja noh, tahtsin üllatada, aga näed, mehed tulid siin ise juba välja, nii et Hendrik on siin. Tšau. No tšau. Raketibaas teeb raketibaasi asju ja kuidas siis nüüd oli, siis tuli üks mees, ütles, kuule, ma tahan ühele vanurile panna mingi uue aju peale, et mis siis saab? Eks need on, sa pole esimene. Seda küll, jah. Teilt just läks üks sarnane, küll vähe uuem, nii-öelda mootoritüüp Aan läks siis välja Maxeku reisiga ja igast mõnusate asjadega. Et minul nii palju asju ei tule siia peale, tuleb hetkel ainult Maxeku paigaldus ja selle töö siis usaldan teile. Jah, ega ajupaigaldus tegelikult tihti arvatakse, et kui sa tahad nagu ilgelt palju jõudu, et siis on vaja kuidagi hullult ühesõnaga. Et kui tahad natuke rohkem jõudu, siis peab väga palju midagi teistmoodi tegema, et tegelikult see päris nii ei ole. Yeah. Eks muidugi, kui hakkad pushima, siis veel rohkem andureid ja veel rohkem infot on alati parem. Aga kokkuvõttes baas on enam sama. Kütuserõhuandurid, õlirõhuandurid, nagu teeme ka safety'sid ja suures plaanis on tegelikult paigaldus väga sarnane. Et sõltumata sellest, kas ta on natuke jõudu või natuke rohkem jõudu. Ja. No, pagasnikus siin meil see on ja ma pean ütlema ausalt endast seda, et tegelikult ma võtsin alles täna hommikul selle paki selles mõttes sealt pakkekilest lahti, et terve see aeg on see mul seisnud, ma ostsin selle juba mõnda aega tagasi. Aga väljas on tuul, lähme sisse vaatame, mis siis sellest edasi saab. Tere! Tere, tere! Noh, mul on natukene asju on veel plaanis, et meil on 3B mootor, minu auto on siis, või noh, teil ei ole, mul on. Aga sellel on siis vända lugemine on gramm teistmoodi, ehk siis selle jaoks mul on mõistlik siis ühe hooga juba tegelikult kas sidur vahetada. Miks? Tihti, kui paigaldad midagi, mis on näiteks siduri taga, siis kuna tahaks tulevikus niikuinii või rohkem jõuda ka teha, siis on mõistlik panna kohe midagi tugevamat, et ei tekiks seda probleemi, et kui originaalile natuke peale keerad, et siis see teadmata vanusega kulunud sidur libisema hakkaks.
ja sel on omad siis jah põhjused, seal ei ole Vantveli taga, minul ei ole flantsil sellist andurit ja selle saab sinna panna õnneks. Üsna lihtne asi, nagu me siin veits guugeldanud oleme. See on tavaline vanemate autodele ajupaigaldusega, et sul on vaja Vantveli asendi andurit, nukkpilli asendi andurit, et neid vanadel autodel ei ole, jagaja autodel ei ole neid üldse tavaliselt. Et siis need on mõistlik paigaldada, siis saab korralikult juhtida igat silindrit eraldi. No võt, auto jääb nüüd siia, sidur ja mingid muud varuosad veel jõuavad, teie tellite ka kindlasti mingeid asju, mida siin vaja on, nii et ega midagi, soovime Raketi-baasi meestele edu ja mina tänan, et võtsite veel niimoodi vastu, ma tean, et kevad on juba selline, kus kõik asjad, tööd lähevad suuresti lahti ja graafik on täis, aga leidsime lahenduse ja äkki jõuame ka reisiks valmis, mine tea. Vaatame. Cruising through the galaxy below the stars. No tere vaataja.